Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере вӑйли ҫук та этемрен. Ҫӗрсем ҫинче, шыв ҫинче хуҫа пулса вӑл тӑрать. Анчах вӑйлӑ этем те хӑй тӗнчине пӑхӑнать. Тӗнче тӑнӑҫ тӑтӑр, пирӗн лайӑх пурӑнас пулать. Нумай та пӗтӗ, сахал та ҫитӗ, пӗрле пурӑннине мӗн ҫитӗ? Пур, пӗрле пултӑр, ҫук, ҫурмалла пултӑр. Хастарлӑ, хыт утӑмлӑ пулӑр, ҫӗршывӑн хастар ачисем. Вут-кайӑкӑн вӗҫӗ ан юлӑр, ан юлӑр кун-ҫул утиччен. Утас ҫулӑр такӑр пултӑр, телей сирӗнпе пӗрле ҫӳрет. Ача-пӑчан пӗр шухӑш, ваттисен вара ҫӗр шухӑш. Ача-пӑчана мул париччен ӑс-тӑн пама хушнӑ ваттисем. Ача-пӑча ырра курсан ырӑ ҫын пулать, усала курсан усал ҫын пулать. Ачасенчен ырӑ ҫынсем тӑвасчӗ. Ачаллӑ пулма ӑс кирлӗ мар, ача пӑхма ӑс кирлӗ. Виҫҫӗри ывӑл ача ашшӗне пулӑштӑр, виҫҫӗри хӗр ача амӑшне юлташ пултӑр. Этем епле сын пулни, унӑн ачи-пӑчи синче пит лайӑх палӑрать. Ҫул ҫине кайма тухсан юлташу хӑвӑнтан лайӑх пултӑр, ырӑ, кӑмӑллӑ, лайӑх ҫын пурне те юрӑхлӑ. Сывлӑх пултӑр, телей пултӑр, савӑнӑҫ пултӑр пурин валли те, пурне те. Ҫут тӗнчере ырӑлӑх пултӑр, этемсемпе юрату хуҫалантӑр. Юратрӑм эп хирсем сире, сана та сӗм хура вӑрман, нихҫан та шухӑ чӗрере ку юрату ҫухалмӗ ман. Халӑхран малан кай, халӑхран каян юл. Пӗр ҫын каять, йӗр юлать, ҫӗр ҫын ҫӳрет, ҫул пулать. Авалхи чӑвашсен ҫамрӑк ӑрӑва тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтерес ӗҫре ҫапла вӗрентсе каланӑ. Турра ӗненӗр, юратӑр. Тӑван ҫӗршыва юратӑр. Чыса упрӑр. Чун-чӗре илемлӗ пултӑр. Ырӑ кӑмӑллӑ пулӑр. Тӗрӗслӗхшӗн тӑрӑр. Пархатарлӑ пулӑр. Ҫемьене упрӑр. Аҫу-аннӳне, ваттисене хисепле. Ӑс-тӑн, ӑслӑлӑх пуҫтар. Вӗренӗр. Пӗлӳлӗхре пысӑк вӑй. Сывлӑха упрӑр. Сывлӑхлӑ ҫын пысӑк ӗҫ тума вӑй ҫитерет. Ӗҫчен пулӑр. Ӗҫ ҫынна вӑй парать. Туслӑ пулӑр. Тус нумай пулсан пурӑнма ҫӑмӑл. Чӗрере яланах юрату пултӑр. Юрату вӑл вӑйлӑ хӑват. Ӗмӗрсем иртсе пыраҫҫӗ, ӳстерсе ӑс-хал мулне. Кӗнекеҫӗсем шыраҫҫӗ чӑвашсен кунне, ҫулне. Тинкеретпӗр малалла, кайрине те халь куратпӑр. Манӑн шухӑшӑмпала эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Чӑваш пӗтсен тӗнче пӗтет. Тӗнче ан пӗттӗр тесен чӑвашӑн хӑватлӑ, пуян, маттур, хастар пулмалла. Яланах пӗрле пулса малалла утӑр, тӑвансем.